bhí Binji imia amú. Has sé a lár na Strae ag fecinn na casa ag dul haar bhráid. Casa le Bheaga, casa le bútaisí a casa a bhaistir ní acha sé. An sin thula se go. Hé, san go. Cé hasa? Is mi sé Binji sa Madra bug. Agus táime Strae. Is mi sé cleiginn sa an cat. Cáhfuil cónaí ort. Tá cónaí orm sa Waragú sa Binji. Sa Waragú sa cleiginn. Cén sort éite sin? Is ionta an éite sa Binji. Tá iasc úr an braddain agus scadain agus iasc sa cleiginn. Cén fan nar ruirt tú lomé. Brathnaí a bhar sin. Tá caran mór iasc sa bhar a ratha aige. Caithfidh bhfuil sisin ag dul ag do Waragúsa. Leanam sé agus tóra sé bhála tú. Well sa Binji a bhí cleiginn imia. A le Binji in dhé. Jimmy an far sí sa croc, tres an draithid agus trí gata bug, an sin stop sé. Dech Binji harth. Is ionta an éite seo sa Binji, a ní seo him a Waragúsa. Cén dáthar sa cleiginn, inis tú, céirt eile tá sa Waragú seo agad. Well sa Binji, tá blahanna an agus blahanna sa cleiginn. Cén fan nar uair tú lomé. Brathnaí na blahanna na bútaisí sin. Caithfidh go bhfuil siise ag dul ag do Waragúsa. Leanam sí agus tóra sí bhála tú. Well sa Binji a bhí cleiginn imia. A le Binji in dhé. Sús an Strae le ban na mlahanna. Haar stáisiú na tréna, haar an leorleán go dtí gur tháinig sí ag carnag, an sin stop a bhean. Dech Binji hart. Is ionta an éite seo sa Binji, a ní seo him a Waragúsa. Cén dáthar sa cleiginn, inis tú, céirt eile tá sa Waragú seo agad. Well sa Binji, tá daoine an, daoine le ciseáin agus ciseáin sa cleiginn, cén fan nar ruair tú lomé. Brathnaí a ciseáin sin, caiise go na daoine sin ag dul ag do Waragúsa. Leanam siad agus tóra siad na bhála tú. Well sa Binji a bhí cleiginn imia. A le Binji in dhé. Hui muintir an ciseáin síosa croc agus tresna na puerca a lár na puerca stop siad. Is ionta an éite seo sa Binji a ní seo him a Waragúsa. Cén dáthar sa cleiginn, inis tú, céirt eile atá sa Waragú seo agad. Well sa Binji, an sin stop sé. Virí a chlúsa. Céir féin sa cleiginn. Céir tá feici agad. Iacham a ridir bí sa Binji, a cloisin redégin. Tar loma cleiginn. Well sa cleiginn a bhí Binji imia a le cleiginn in dhé. Hui sé trasna na puerca, a nús a croc agus trís na garnog, a an sin haar stáisiú na tréna, haar an zú agus tres na mór go dtí gur tháinig siad go fada le péire. Bútaisí. An sin stop siad. Dech Binji sús. A cleiginn sa Binji agus ríimeadir. Is seo a bhaistir, agus is seo a Waragúsa. Dech cleiginn hart ar a Waragú. Dech sé sús ar an bhar féasach. Agus is ceoltar i do bhaistir sa cleiginn agus is súla ag leithú le hiantas. Se sa Binji is ceoltar den scaithe. Ceoltar sa cleiginn a cén fan nar inis tú. Is dása den scaith mise. Díran sin há sí maistir Binji I casú ceáil. Páirt álinn geall gaire. Há sí cleiginn ag dása. A non is an nálaí ag léamh is í casú I éadrúm agus galanta. Stop na daoine ar fád le fécintir an seo. Leag siad bhuthú na hiasc, leag siad bhuthú na blahanna, leag siad bhuthú na ciseáin.
ba gear grús dú mór bailí timpeall Binji a bhaistir agus cleiging. Is an sin a hasí Binji ag úpar. Thart an slua leis agus hata a bhaistir ina béalaige. Cling! Thula sin na píine ha ag titim de steas a hata. A ríseir san slua cin eile liwar dul. Deich Binji hart. Honnig sé a háide fád in na himpel. Bhí a isaige na róise Strae níos smó. Ba é seo a wargu, ba é seo a wala, agus bhí Binji sonna sésta.